e qui abbiamo linda una bellissima pastore tedesco ciao bellissima che ha fatto i suoi cuccioletti linda tutti adottati ciao amore ciao a due anni linda vieni linda è bella è bella è bella una bella cucciolona di due anni che cerca una mamma un papà vieni linda ciao ciao bella e allora stai un po fermo che ti fai vedere amore mio stai un po fermo dai stai un po fermo fatti vedere vieni qua vieni qua vieni vieni sì sì upa bellissima ecco così sì che ti fai vedere quanto sei bella e alla ricerca di una bella famiglia questa signorina eh che dici